Pa comprende mihor, mi ta kere ta importante pa nos bay back un rato na aña 2020, ora cu pandemia a bati na nos porta. Hulanda ta e unico cu nos por a presta placa for di dje. Na momento ey, mescos cu nos a presenta den un slide durante e presupuesto, perdida di entrada ta 834 miyon florin. Y por a mira tambe cu banda di perdida di entrada di 3 aña, di 2020, 2021 y 2022, aparte di perdida di entrada considerabel, nos a haya nos cu gastonan hopi grandi, cu no, normalmente gobierno no ta carga. Esta e proyecto di fase di 79 miyon, e proyecto di sosten financiero pa empresa na mediano y chikito di 44 miyon, subsidio di salario di 405 miyon y pa mantene fondo di AZV y SVB solido, nos mester a inverti 177 miyon florin den fondonan. Pues pa por a logra tur esaki, nos mester a presta 906 miyon florin di Hulanda. Y mescos cu paisnan manera Spaña y Grecia, na momento ey, na maart 2020, nos a pidi Hulanda pa yuda nos cu subsidio. Pues no cu fiansa, pero cu subsidio, un placa cu bo no mester paga back. Pero Hulanda a dicidi mesora, no, mi no ta duna boso awor aki un subsidio, mi no ta duna boso schenking, mi ta bay duna boso un fiansa. Y manera nos mira di e articulo aki cu a wordo publica na mei 2020, e secretario di Estado di e tempo ey, señor Knops, a compromete cu si e paisnan mustra suficiente recuperacion, e lo por duna dispensacion. Esaki ta un declaracion cu el a duna dia 21 di mei di aña 2020 den Parlamento Hulandes, den Tweede Kamer, y el a bisa: "Als de eilanden genoeg voortgang laten zien, dan is er een kans de honderden miljoenen aan leningen worden kwijtgescholden." Kiermen, el a acopla un dispensacion na reforma.